Фыццаг ирон профессионалон пианисткӕ, зынгонд педагог Лолаты Заремӕйы райгуырды 90 азы бон сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы. Уым арӕзт ӕрцыд ӕрыгон пианистты дыккӕгӕм конкурс. Концерты архайдтой 43 сабийы, республикӕйы 13 музыкалон скъолайы минӕвӕрттӕ. Уӕвгӕ Лолаты Заремӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста сывӕллӕтты хъомыладмӕ, 40 азы фӕкуыста фортепианойы педагогӕй, Петр Чайковскийы номыл музыкалон скъолайы, стӕй Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы. Бирӕ зынгонд музыканттӕ акодтой фыццаг сфӕлдыстадон къахдзӕфтӕ Лолаты Заремӕимӕ. Йӕ зындгонд ахуыргӕнинӕгтӕ сты маэстро Гергиты Валерий ӕмӕ Гергиты Ларисӕ дӕр. Лолаты Заремӕ сси Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг. Адӕмы хӕлардзинады ордены кавалер. Йӕ ном ын абон дӕр хъуыды кӕнынц йӕ ахуырдзаутӕ, стӕй музыкалон сфӕлдыстадӕн аргъ чи кӕны, уыдон.